Khajani takhuk tei bukhuksong Doctor Biswajit Debbarma tei Horjlai TV channel ni Uma Shankar Debbarma je bujakmani twiwi, paithago Uma Shankar Debbarma bo bujakmani tamhinwi sai khna rikha, phaidi chwng khnai nailai. Simnao phaiwi, nwng tahaino abo hai ulta palta news khai hinwi sao. Actually ani idea hwnkhe, miya da swkang kaisa aro Doctor Biswajit ni samung je ban therimani tei lamani bagwi bono ni hinlaimani aro news ani channel tei rimani tongo. Khe abono da borok chajak wngkha bo tang saimaliya. Bo para o amo? Amo khaima hwnkhe Akhaliasora school ukulokni Jalai bari thangmani lama abo ban baiwi laimaya wng tongkha, bisa kai tongkha phung. Hwnkhe atwi hinwi bono sawi, a parani borok bono koi hori bo khai rikha. Mane aro rugi tlangnai phaimani bo gari kwbai nugwi, are sorry, lama kwbai nugwi gari laimaliya hwnkhe bo abono twi yakoi a amchaini lukurok bai kok sawi bo abono khai rimani kok ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe abo yango dagia par wngwi wngko rangni twisa hwnmani. A jagao Sorot Chaudhary je BC a jagao ta amo khe lama pis bai kwlaijak. Hwnkhe abono salam ridi hinwi bono ani yang tei a parani borok news khai rimani ta. Hwnkhe abono twi no borok atwi khe khai kana hinwi uansukgo ta bongni je kok mote. Khorok bwswk rok bo phai kana nono tini? Borok bumani ang je saima mote to soi jona joto ang nukha, aboni pore tei nukliya. Onek jaga bukha, oro bokhorogo bukha, oro bukha. Ang puila o hwnkhe to tiffin chai tongmani. Khowai. Koita somoi amo? Approximately tabukni hoite 2-2.5 ghonta swkang rwngna. Nwng boro thana hin thangmani abo? Ang thangma khe Agartala thangmani. Hwnkhe aro phungni mai chaja thangma bwla. Tiffin chai tongma jora. Tiffin khai ta Khowai chomani tiffin phalai tong ble. Hwnkhe tiffin khai tongmani. Hwnkhe chuwak nwngjak borok masa tongo. Mangni chuwak nwngjak. Masa didak midak se phai sing phai no nwng kok sapai ta, hwnkhe ang saka. Thik ase, hwnkhe ulo khe tei khoroksa phaiwi sao, nwng bai kisa kok tongo, o yang cha dokan, o cha dokan himgari sao, o lama hingnani kisa cha dokan. A jaga himgari sao. Hwnkhe ang to tamo tamo borok sao, hwnkhe ba thangkha. Thamani aro bo swrapsa siko. Swrapsa ya thang dop siko, thangkhe no je ano je tlangnai no bukha. Bo pore khe jotono phaibai kha. Je nono phaikha de nono. Hwnkhe aro borok jotono pal khe bukha. Hwnkhe ulo khe masa kaisa o mono paisi khe neng cha dokan, wngkha cha dokan ni ukulogo kaisa, wngkha tongmula bagan, cha bagan, ayang kaisa sopre no naita, weng tidi, weng tidi hinwi. Ulo khai amtwi khe wngkha mani pore hwnkhe ang kun rokom mane ani sak sak bachiri ator rok khaima hai khe phai yango, Khowai twi lai phaikha ta. Bunai rok ki Tiprasa da? Tiprasa mang jotono. Masa khe tongo ri thuklopjak. Tei je ri thuklopjak rok khe sinima rok tore tong? Masa no sile sini o, hai phano bumule maya ang bini. Nono, nini, nono bo simi no yakar rohorkha na nini sakni manwi khwnwi abo hai rok bo da? Ani phone sek narwkha, phone sek di, phone sek di hinwi. Mobile phone abo sek narwkha. Hwnkhe tei pocket o ani yango wngkha tongmani, charger tongmani, hwnkhe rang kisa tongmani abo bo kwrwikha. Hwnkhe nwng ta bongni bagwi tamo khlainai? Boni bagwi ang to ani mobile rok jehetu sekjak ba thana o FIR khainai, GD entry khainai.